Ah, mi face piacè soprattuttu, perchè noi inseme poi salutemu, rispittemu, eh? È po di l'urganizazione, iè, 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 perchè quì po allora ancu di grazia chì voi ci site, per i nostri malati, iè. È pà i parenti. È pà i parenti, pà tutti quelli chì vanu, eh? Ah, iè, iè. À Letizia Cucchi abbracciemu di core, eh? Perchè hà fattu veramente un'opera maestosa, maestosa. Ci hè statu bisognu, ci hè statu bisognu. È ci n'hè bisognu. È ci n'hè bisognu. Disgraziosamente ci n'hè bisognu. È in di tempi, sapete, quandu partiani, ùn aviani mancu un soldu per andà in di casi. È bè, inseme hà fattu qualcosa, hà datu una casa à tuttu ognunu, ma quelli chì sò malati. Sì, era un pò di fà inseme. È cum'è ti firmavi, lasciami fà 50 centesimi per fà inseme. Vi ringraziu. Induve hè u meiu? Ah, quì. Eccu, inseme. Nous allons reprendre un. Uè. Ci hà da qualcosa per inseme. Tè, o figliulì. Tutti inseme. Allez.